Non malom adin akai ke akai si lapuson lo bon di. Kecheng pen kejut matha damlo pulo tangte, neta pirthe si dodun ingtungte. Athe matha damlo pulo tangte, so-arosomar arideng alam si lerok titi lo. Kalima, so-arosomar atum jongsi kamatha mesenlo pulo tangte, pirthe along kachelarji ason masi ave. Athe di, pirthe along kanghon henlo kethenei. Laso akanghon ajakong ke so-arosomar atum henlo. So-arosomar ke mesen amonit aphan ta pahingno dak un. Lapen ke hingno dak amonit atum aphan ta akai si pamesenji akai atovar chapon un. Seta non malom adin akai ke so-arosomar atum kamatha pangthimchedet atum si ke-ong. Seta hala kamatha kapangthimche atum ke a-character kemesen abangpi abangphu kalilo. Netum sopinsomar atum ke kamatha isonvet. Laso ajoine si so-arosomar ajoine pen ta pangchamdet pilo. Lasi ning chang thidok along pusita so-arosomar atum jongsi mesenlo pulo tangte, kai chubu cherap mesenpo. Lasi pirthe along kamatha kapangthim nangji ke so-arosomar atum henlo. Monit atum pupu pirthe chikirla laplo pu. Seta pirthe ke chelarle, kachelar ke monit atum. Seta alichet ke so-arosomar atum. Kalima,